Helo, Elgan dwi, a dwi'n sgwennwr, cyfarwyddwr, pherfformiwr sy'n benna yn gweithio ym myd theatr, a wedi bod yn rhan o'r sector gelfyddydol yn broffesiynol ers dros 6 mlynedd. A ddaru'n meddwl ofyn i fi wneud blog amdano'r celfyddydau a'i berthynas efo llesiant phobl a cymunedau. A'r pŵar mae'r celfyddydau'n ei gynnig yn enwedig mewn cyfnod ansicr. O'n i'n mynd i wneud vlog yn cyfeirio at y pandemig hanesyddol da ni gyd yn ei fyw ynddi ar hyn o bryd, ond o'n i'n ffindio'n hun yn mynd i deimlo'n weddol llwm oherwydd yr ansicrwydd mae'n ei achosi ar dyfodol y celfyddydau. Felly, yn hytrach na sôn am y celfyddydau'n gyffredinol, dwi wedi penderfynu, gan mai hanfod pob darn o gelfyddyd yw stori, dwi jyst am ddeud stori. A stori am sut dwi di ffindio gobaith mewn cyfnod ansicr. Mae'n stori am resilience person anhygoel. Dwi'n credu yn y resilience sydd yna ni fel pobl a cymunedau, a'n credu bod hi'n bosib gweld dyddiau gwell drwy rannu ein straeon. Felly, dwi'n mynd i ddeud stori. Stori amdano Twm. Dim Twm ydy enw iawn o, ond heddiw i enw fo ydy Twm. A mae stori Twm yn un fyddai yn ei gydio am byth. A heddiw, ar ddiwrnod sy'n teimlo'n llwm, dwi am ddeutha chi pam. Mae'r stori'n dechrau pan oedd y ddau ohonon ni'n 8 oed. 2 fachgen yn byw bywydau gymharol debyg a normal, ond ar wahân. Nes un diwrnod, pan mae bywyd Twm yn newid o fod yn gymharol debyg a normal i, wel, estron, a'n profiadau ni fwy ar wahân. Yn 8 mlwydd oed, mae Twm yn colli ei fam a'i dad. Ac yn y cyfnod hwn o boen, y poen mwyaf, daw pleser annisgwyl. A'r pleser yna oedd y dydd pan nes I gwrdd â Twm. Y dydd ddaru Twm a finna uno. Twm a fi a Twm. A mae'r ddau ohonon ni'n uno oherwydd gwahoddiad hael fy mam. Gwahoddiad am normalrwydd, gwahoddiad am gefnogaeth, gwahoddiad am deulu. Gwahoddiad I chwarae efo Barbies, I chwarae Pop Idol, I chwarae fel Buffy a Faith, I chwarae fel Christina a Rachel, I chwarae fel Maria a Serena, I chwarae efo wig ei fam. A cario ymlaen yn normal a chwarae, drwy gweddill ysgol gynradd, gyda rhywbeth yn o'n i'n dau'n crafu. Ac o'n isio deud, gofyn a siarad ond. Cario ymlaen yn normal a chwarae, drwy ysgol uwchradd a'r shitstorm a'r llon, gyda rhywbeth yn o'n i'n dau'n crafu. Ac o'n isio deud, gofyn a siarad ond. Cario ymlaen yn normal. Yna ar wahân, am y tro cyntaf ers yn 8 mlwydd oed. Ar wahân, prifysgol, trio cario ymlaen, normal, crafu, isio ffonio ond. Yna, un dydd yn yn hegeiniau, mae'r ddau ohonon ni'n uno eto. Wedi misoedd ar wahân sy'n teimlo fel blynyddoedd, dwi'n cwrdd â Twm eto. Uno. A mae'r crafu yn Twm, mae'r crafu wedi bita Twm. Anorecsia, iselder, gorbryder. A dwi yn synnu, ond hefyd dwi ddim. Oherwydd y cario ymlaen yn normal, a'r diffyg deud, gofyn a siarad ond. O'n i'n edrych ar Twm yn ei ugeiniau yn agos i'w farwolaeth. A'n hen bryd I Twm, 8 mlwydd oed, ddechrau galaru. Ac o hynny mlaen, gwahoddiad I ddeud, I ofyn, I siarad. A mae Twm yn deud a'n gofyn a'n siarad, a dwi'n a'n deud a'n gofyn a'n siarad. Ac ers hynny, mae'r ddau fachgen 8 mlwydd oed, sydd ar fi'n cyrraedd 30, wedi deud stori am y poen o golli rhieni dros win gwyn a dagra,
Wedi gofyn am gyngor a chwerthin am straeon bechgyn ar Grindr. Wedi siarad am ffawd gwahoddiad hael fy mam a'r dyfodol. Dyfodol sy'n stori obeithiol, gobeithio. Felly, heddiw, dwi'n meddwl i fy hun, pan ddaw'r dyddiau llwm, yn y byd hynod ac ansicr, cofia am stori twm. A'r resilience sydd yn twm. A'r resilience twm sy'n fel atgoffa fi ddoi dros y dyddiau llwm. Felly, dyna i chi stori. Stori amdano twm. Dim twm ydi enw iawn o, ond heddiw ei enw fo ydi twm. A mae stori twm yn un fyddai yn ei gydio am byth. Diolch am wrando ar y stori. Diolch i Twm am y brwdfrydedd dros rhannu hwn. A hefyd diolch i fy mam am y gwahoddiad roddodd hi i Twm. Heb y gwahoddiad yna, byddai'r stori yma ddim yn bodoli yn y ffurf yma. A byddwn ni ddim yn bodoli yn y ffurf ydw i heddiw. Mae'r gwahoddiad yna yn rhan o beth sydd wedi fy siapio i. A dwi'n mor falch a teimlo'n hynod o ffodus am y cyfeillgarwch oes sydd gen i efo Twm. Diolch i meddwl am adael fi rannu'r stori.